Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce doğaya bir şey olmamasına sevinenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti'nden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Son bölümde Işıl'la Asil'in nefes kesen yüzleşmesi, Ömer ve Kıvılcım'ın vicdani ikilemi derken final sahnesi hepimizi ekran başına kilitledi. Fatih'le tartışan Doğa, Cemre bebeği de yanına alıp evden gitmek isterken yaşadığı korkunç kaza dizinin seyrini tamamen değiştirdi. Yeni bölüm açılışında bu kazanın sonuçlarını adım adım göreceğiz. Doğa ve Cemre bebek apar topar hastaneye kaldırılacak. İki ailenin de bu haberle birlikte birbirine kenetlendiği, gözyaşlarıyla dolu sahneler izleyeceğiz. O anlarda herkesin yüzünde aynı korku. Ya birine bir şey olursa? Hastane sahneleri bölümün duygusal omurgasını oluşturacak. Birbirine yöneltilen suçlamalar, keşkelerle dolu cümleler. Herkes kendi haklılığının peşine düşecek. Kimileri Doğa'yı aceleci davranmakla suçlayacak, kimileri Fatih'in hatalarının bu noktaya getirdiğini savunacak. Kıvılcım'ın anne refleksiyle yaşadığı panik, Abdullah'ın sakin görünse de içinde taşıdığı endişeyle birleşince ortaya dramatik bir tablo çıkacak. Kaza yalnızca bir olay değil, karakterlerin birbirlerine dair gizli öfkelerini, korkularını ve pişmanlıklarını da açığa çıkaracak. Neyse ki korkulan olmayacak. Hem Doğa hem Cemre bebek mucize eseri hayatta kalacak. Doktorların şans eseri yara almadan kurtuldular açıklaması herkesi sevince boğacak. Ancak araba neredeyse hurdaya dönmüşken bu kadar hafif atlatılması izleyiciye biraz inandırıcılıktan uzak gelebilir. Yine de senaryo bu kazayı bir dönüm noktası olarak ele alacak. Fiziksel yaralardan çok içsel değişimlere odaklanılacak. Bu olay Doğa için yeniden doğuş niteliğinde olacak. Çünkü artık geçmişteki hatalarına ve bastırdığı duygularına yüzleşmeden devam edemeyecek. Fatih cephesinde ise bambaşka bir kırılma izleyeceğiz. Eşini ve çocuğunu kaybetme korkusu Fatih'in gözünü açacak. Şimdiye kadar her tartışmada gururunu ön planda tutan Fatih, bu kez sessiz kalmayı, pişmanlığını dile getirmeyi seçecek. Ancak bu süreç kolay olmayacak. Çünkü Ünal ailesinin içinde özellikle Abdullah her zaman olduğu gibi suçu Doğa'da arayacak. O istemeseydi o arabaya binmezdi tarzı cümlelerle ortamı germesi izleyici açısından da öfke yaratacak. Abdullah'ın bu tavrı Fatih'in dönüşümünü hızlandıran bir unsur haline gelecek. Çünkü bu kez o bile babasına karşı sessiz kalamayacak. Doğa ve Fatih'in hikayesi artık ayrıl barış döngüsünden çıkmak zorunda. Her bölümde tekrarlanan bu kısır döngü izleyiciyi yormuştu. Senaristler kazayı bir kırılma noktası yaparak iki karakterin olgunlaşmasını sağlayabilir. Fatih geçmişteki hatalarından ders çıkarırsa Doğa ile arasındaki güven yeniden kurulabilir. Ancak karakterin geçmişine baktığımızda bu dönüşüm kolay olmayacak. Eğer Fatih yine eski haline dönerse Doğa bu kez gerçekten kendi yoluna gidebilir ve kendi ayakları üzerinde duran bir kadın olma yolculuğuna başlayabilir. Gelelim Işıl ve Asil cephesine. Işıl uzun zamandır çevirdiği dolaplarla herkesi parmağında oynatıyordu. Ancak son bölümde ilk kez açık verdi. Asil'in planlı hamleleri karşısında köşeye sıkışan Işıl, hayatının en büyük şokunu yaşadı. Bu sahneler dizinin en etkileyici anlarından biriydi. Çünkü izleyici ilk kez Işıl'ı çaresiz ve savunmasız gördü. Yeni bölümde bu tablo daha da belirginleşecek. Artık Işıl oyun kuran değil, başkalarının oyununa mahkum olan bir karakter haline gelecek. Asil'in hedefi belli. Işıl'ın şirket hisselerini ele geçirerek tüm kontrolü eline almak. Bunu yaparken Işıl'ı kendi çıkarları için kullanacak. Işıl başta bu planlara direnmeye çalışsa da elindeki kozlar azaldıkça boyun eğmek zorunda kalacak. Ancak Işıl kolay kolay pes eden biri değil. Asil'e karşı sessiz görünse de içten içe yeni bir plan kuracak. Fakat bu defa hata yapma lüksü yok. Çünkü Asil her adımını önceden hesaplayan bir oyuncu. Hisseleri ele geçirdiği anda Işıl'ın geçmişte yaptıklarını birbirinin ailesine açıklayacak ve onu bitirecek. Bu sahne geldiğinde dizide büyük bir yüzleşme izleyeceğiz. Ancak Asil bunu adalet için değil, tamamen kendi gücünü pekiştirmek için yapıyor. Asil'in karanlık hamleleri ilerleyen bölümlerde herkesi etkileyecek. Kimi zaman iki tarafı da birbirine düşürecek. Kimi zaman küçük detayları manipüle ederek büyük krizler yaratacak. Işıl ise her geçen gün kendi ağına yakalanan bir örümcek gibi çözülecek. Bu durum dizinin temposunu da arttıracak. Çünkü artık sadece aşk değil, güç savaşları da hikayenin merkezine yerleşmiş durumda. Ömer ve Kıvılcım cephesinde ise vicdanın sesi giderek yükseliyor. Ömer işlediğini düşündüğü suçun ağırlığı altında ezilirken Kıvılcım her ne kadar onun yanında durmaya çalışsa da
içten içe büyük bir ikilem yaşıyor. Gerçekleri biliyor ama söyleyemiyor. Çünkü bir yanda adalet duygusu, diğer yanda yeni doğan bebekleri Kemal var. Bu yüzden sessiz kalmayı seçmişti. Ama Doğan'ın geçirdiği kaza, ardından Çimen'in rahatsızlığı, Kıvılcım'ın hayatla ilgili algısını kökten sarsacak. Yeni bölümde Kıvılcım'ın içsel çatışması iyice büyüyecek. Bir yanda evlatlarımın geleceği diye düşünecek, diğer yanda adaleti sağlamalıyım hissiyle boğuşacak. Ben Kıvılcım'ın bu ikilemlerden Ömer'i ihbar etmesiyle geçeceğini düşünüyorum. Çünkü karakterin temellerinde dürüstlük yatıyor. Ancak bunu yaparken çok zorlanacak. Çünkü Ömer'e olan sevgisi bu kararı vermesini neredeyse imkansız hale getirecek. Peki Ömer gerçekten suçlu mu? Daha önceki analizlerimde de söylediğim gibi ben Ömer'in gerçekten suçlu olduğunu düşünmüyorum. Olaylar öyle kurgulandı ki sanki birileri onu bilinçli bir şekilde tuzağa çekti. Eğer Ömer gerçekten suçluysa dizinin ilerleyen bölümlerinde hapisten çıkması neredeyse imkansız olurdu. Ve bu da ana hikayeyi tıkanma noktasına getirirdi. Bu yüzden ben senaristlerin suçsuzluk temasını işleyeceğini düşünüyorum. Ömer bir süre kendisinin suçlu olduğuna inanacak. Belki kısa bir süre cezaevinde kalacak. Ama sonunda gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte hem kendini hem de Kıvılcım'ı temize çıkaracak. Burada önemli olan süreç gerçek suçlunun kim olduğu, bu kişinin nasıl ortaya çıkacağı ve bu olayın karakterleri nasıl etkileyeceği hikayenin temposunu belirleyecek. Son olarak Nursema ve Firaz cephesine bakalım. Firaz yaptıklarından pişman olmuş, geçmişi arkasında bırakmak istemişti. Ancak geçmiş peşini bırakmıyor. Firaz'ın Nursema'yı aldattığı Demet kolay kolay pes edecek bir karakter değil. Son bölümde verdiği mesajlar yeni bölümde daha tehlikeli adımların habercisi gibiydi. Demet, Firaz'ı yeniden kazanmak için her yolu deneyecek. Bu süreçte Nursema'nın sınırlarını zorlayacak sahneler göreceğiz. Özellikle Demet'in Firaz'la yüz yüze geldiği anlar bölümün tansiyonunu yükseltecek. Ben çok geçmeden Nursema'nın bu ihaneti öğreneceğini düşünüyorum. Bu sahne geldiğinde karakterde büyük bir kırılma yaşanacak. Ancak senaristler bu yüzleşmeyi daha dramatik hale getirmek için öncesine bir hamilelik hikayesi yerleştirebilir. Eğer Nursema hamile kalırsa hikaye çok daha karmaşık bir hal alacak. Çünkü o zaman karakter şu soruyla yüzleşmek zorunda kalacak. Bebeğimin babasını ihanetiyle birlikte affetmeli miyim, yoksa her şeyi geride bırakıp kendi yoluma mı devam etmeliyim? İşte bu ikilem Nursema'nın karakter gelişimi için büyük bir sınav olacak.